توحيد كتاب من طغي الأصول الثلاثة أول عدد تانا أول ولا نبا من كان كبو أنغني موبا دكتور أبكر جليرو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله أقوم درس تبنينا كم مسألة سببي أبديويا سلامة شما كلينجلين بكا أني سلامة مشما كلينجلين بكا كم مسألة سبالون كما فنا كباركلا كم مسألة فلو فينا kiya lon ka fo alaw tala le kan dan ale kan harjere afana man to te bansa an kuma lo kan dar su te banina o min te bana we ni mo min ko lon ka libana o ma ay fo mo ko tawhid rububiyya ka allalo damray ka allalo harjere ke bagay ka allalo ka fo ko ale le lon men ni dan fen be ka kunyai o alalon suya we al-iman bi rububiyya kalimana Allah ta'ala ma kalile dabai o limana ya diya buyai ni mo mi malimana ya oma o tila mo ma islamiyya dam na folo e kafiriye ngani fana limana la o ma ka dauma e fana ma ke mu'minu ye e ma bo kafiriya ko folo وتبني قفا أنا مسألة الثانية مسألة فلانة وبكمل توحيد ألوهية لك نيلي بنا توحيد ربوبية ما كان كالي بنا فنا ألوهية فنا ما نتني دنا ربوبية دماماتي وتم مغبو كافر يكون كي كاسلامي الله تعالى كايرا كفاكم ما كافرو ولي بنا مي توحيد ربوبية دوما ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. يكون مينغا جونكا ساندا جونكا دودا بافوكو ألا كو ألا لكانيندا وكا مين فو تشيانلو nga otatu we ka mu'minu ye fu tawhid uluhiyya fana faraka ka tawhid al-asma wa sifati faraka wa tawhid al-uluhiyya ni الإمام محمد بن عبد الوهاب أولا يفعلنا مسألة فلانة كيكاندو الثانية مسألة فلانة أن الله يالو تشيانك فو الله تعالى لا يرضى أتدشن فيو أناتي سونيا سيما أن يشرك معه أحد كفن كلم فرأك في عبادته أكبت له أقوما يدعي يزوك الله كفو الله تعالى تسون أبدا أنا تدين كويا سلا كفندو فرا عليك أنيك عليني فندو دينويا في عبادته أبت له ni masala belebele islamiyya kunya bebe munumuna min dafolo ni ka bato ke Allah ta'ala kilenye to kana fara alaka kunya bebe sigla min ka wole ni kunya yere bebe ko se min ma wole ni ka dengene ma ka lon ka fo bato shuya be afui manga ka ke fui fo Allah ta'ala kilenye kaban fana ka baraka wala wala ka bare kunya bebe dam na wala ma ni mo mi salani ni wotila mo ka kunya gbele ala chugo boda be soro la na di Allah ta'ala yi ngani mo mi masani ni wotila mo ka kunya no ya la chugo be la ba jahannama ma ka Allah ta'ala kilim bato fui kana fara Allah ta'ala ka bato suya bela akala bato suya
bato mu be ka dusukuna ala ka kilinye o bato lo le kana do fara Allah ta'ala ka o dusukuna bato do yara la segin Allah ta'ala mai dusula ki jigi seba Allah ta'ala kilenga ka hera yini Allah ta'ala kilen fe siranya me ka dogona ko nyasi Allah ta'ala kilema ani o yona goro o ye dusukuna bato ye e kana son fio kan suya foi ke fensi fa Allah ta'ala kilen ka slan dan fen donye ko be se ga si doya soro la tege ima ina fo mu bo rebla la ala ya place la ni ma son tama min ni tege ni ma son tama ete tele la ba nga tele sabadima ki rebla ala ya place la mu bo kuma suya fola ni le slana olu nye ka do ma e ka do le fra la wota la kan wi ala tumi dana lumno luma ko sura la malaka ala ka malaka ya bore kai si sebe wati na ke tu bam so koro karun nani olu ma ko sura la ala ka min sebe we le binake na fa ala ka Allah te kibina sa tele saba ko fe ale ka fo ale ma fo sa ya kilo binake otma yesla ala ye kana sla le na so fa ala mala te kibina sa tele saba ko fe adiala leo amadia leo amina to ala tama yesla ala wuta ala kelenya we de sukuna batoi ala te son fiyo ye dofra ala wuta ala ka de sukuna batula nenkuna bato fana beti ala te sonya sima ye dofra ale ala wuta ala ka nenkun batula ina fo zikru we batoi mi meke nenkuna ala so de sukun fana tabala men ne ba fola kana zikru ikana dofra ala wuta ala ka zikru ke watila zikru ye batule anya sala wuta ala kelema kana dofra ala wuta ala ka ikana zikru do kai jate da dola kata sura Allah ta'ala mo fina kama so ni ko ke o zikru bin Allah man kata ke fembre le min ta Allah ta'ala kama so jate da mo be kala zikru la o jate da wolo nanale ko zikru be nyasina fembre mo fento ba Allah se alama akala ka bole ba duwa bondala fana be ken nen kuna Allah so to sukun fana makobala ikana duwa nyasin fensi ma fala ta'ala kele o kala fen suya suye o ko sake kando la malakun muqarrab akana ke malaka min kasuru ala la kate malaka be kasuru ala ta'ala la nga do place be donye do kasuru ala la kate doka malaka min kasuru ala la ni malaka be ala te dion fio ye bato do ke o malaka to koy bato ke wati ni ko malaka to sendo ala ibe boya Allah ta'ala ikala mo suya idi Allah ta'ala nya mani ka dofra Allah ta'ala ke be boya Allah funi tubila ni don fana ma tubi ni saraf langa fuyo ka fuiti furu jahannama ma ala ko le fina inna Allah la yaghfiru an yushraka bih Allah ta'ala te jiyo fiyo anate ya fa fiyo doye fara ali Allah ta'ala ka nga ka hina koso ni tubi la be ya fayma madame be dunia kono ya nga ni sara flanga fo yaka ala te jian fiyo ani ati ya fayma fiyo ye dofra le ala ta'ala ka idi ala la chogo ala ankisi ko la teke me kuma le ba la se anna so chiden ka dofra ala ta'ala ka be boya ala ta'ala ale chiden ka chiden ya ali ciba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam naka Muhammadu ya atekede men nasratun kala fana abe buya Allah ta'ala kuma ti mo toma Allah ta'ala ko fokurna kono ka frefere latre ka langena maya wala qad uhiya ilayka ako kila kan ile Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ka wahyu la jigi ima kaban fana o wahyuni wa ila alladhina min qabli kaban ko nyon lajigi mo temenu fana ma wahyu jmali la in ashrakta la yahbatanna amaluk mika dofra Allah ta'ala ka ika barajma bebe chien nika dofra Allah ka ika bara bebe chien inika nabi maya anika chidinya
nin kame ciba muhammadu lima sallallahu alaihi wasallam anaka plasi anaka daraja ani akala sayani akala long ana yɛrɛ masumiya alala nin bɛɛ tɛmɛni kɔfɛ ko n'a sɔnna ka filankafoya kɛ k'a ka baara bɛɛ bɛ cɛ nin kangari bɛ lala a kɔmɔw le ye jani mɔgɔ min sera nin daraja suguya ma n'o tigi ka filankafoya kɔ ka baara bɛ cɛ o tigilamɔgɔ bɛ laban walata ko na min al-khasirin ka kɛ mɔgɔ bɔnnɛniw dɔ ye i b'a la k'a fɔ i daraja bonyana cogo o cogo n'i k'a dɔ fara Alahu Taala kɛ i bɛ bonya Ala ye o darajaw bɛ bɔ i bolo i ka baara bɛ tiɲɛ ni salaw kɛ i bɛ don jahanama kɔnɔ i tɛ bɔ innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna ni mɔgɔ min ka dɔ fara Alahu Taala kan ka filankafoya kɛ Alahu Taala bɛ arijinɛ k'o tigilamɔgɔ ma haramu ye o tɛ don arijinɛ kɔnɔ fiyewu arijinɛ kɔnɔ don kɔnɔ tigilamɔgɔ ma haramu ye ako la malakun muqarrabu ako akana kɛ malaka ye malaka min ka surun o kɔrɔ ye min malaka min ka surun alala ni malaka bɛɛ ye ile min fana ka surun alala ni danfɛn bɛɛ ye n'i le ko malaka tɔgɔ fara ala ka bato waati la i bɛ bonya Alahu Taala ye ala tɛ diɲɛ fiyewu wala nabiyun akana kɛ nabi ɲuman fana ye mursalu nabi ɲuman min n'a cini lo akana kɛ cini cidenw daraja ka bɔ ni nabi ɲumanw ye o nabi ɲuman olu n'o cidenw olu daraja baw fana olu fana bɛ ɲɔgɔn ye min daraja ka bon n'a bɛɛ ye o de ciba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nka bato kɛ waati n'i ka cibaga fara Alahu Taala kan ka bato kɛ ala ye ka ban ka kɛ cibaga fana ye sallallahu alaihi wasallam i bɛ bonya Alahu Taala ye tɛ di Alahu Taala ye o b'a la ko filankafoya ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ ka jugu fo ka tɛmɛ filankafoya ye fɛn ye fɛn min n'a tolini lo filankafoya ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ mɔgɔ halaki k'a la teriya i kan k'i mabɔ a la i kan ka limaniya ni ma i kana sɔn fiyewu sitana k'i tolon k'i hakili la k'i ka limaniya bɔ i bolo i kana sɔn ɲɛsi ma sitana in n'a fɔ i ɲɛna karisa i le jurumu ka siya i kana Ala wele ten i ye malakaw dɔw wele olu ka da Alahu Taala ye kama sɔrɔ Ala ko la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun o da Ala sɔrɔ foyi la Ala ko yamaru ko kɔlɔ ta Ala sɔsɔ a fɔla ko ye min kɛ o b'o de kɛ i kana sɔn fiyewu sitana in n'a fɔ i ɲɛna k'i olu malakaw k'i ka duwawu ɲɛsin olu ma olu b'a lase Ala ma ko n'o kɛla ko dɔ jabe teriya n'i k'o kɛ i ka dɔ de fara Alahu Taala kan o i n'a fɔ dɔw b'a kalan ɲɛ min ma ale b'a ye k'a fɔ k'ale jurumu ka siya nka m'o bɛ yen n'o jurumu man siya danfɛnw la walima m'o tɛ jurumu kɔ kɛ i n'a fɔ malakaw ale bɛ olu sen don duwawu la n'o b'o sen don Ala dali la ko n'o kɛla k'olu b'o baraka la ale kan k'ale ka duwawu lase Ala ma duwawu bɛ jaabi diya sitana ka mɔgɔ caman lafili ni nin de i b'o min kalan de o de yɛrɛ ye filankafoya yɛrɛ yɛrɛ k'i ka diinɛ tiɲɛ ma pewu i jurumu warala cogo o cogo k'i ɲɛsin Alahu Taala ma ka Alahu Taala wele direct la o ka di Alahu Taala ye fo ka tɛmɛ i ye ciba Muhammadu dun sallallahu alaihi wasallam ili na Ala cɛ ka bato kɛ cibaga ye ko y'a fɔ Alahu Taala ɲɛna i kana sɔn o ma fiyewu nin kosɔn dɔw labanna o bɛ bato ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ Alahu Taala o b'a filɛ danfɛn mun ka di Ala ye o bɛ olu dɔw bato ka bato ɲɛsin olu ma k'olu sen don bato la ko bɛ don o jaabi la tɛrɛ o kɔrɔ ye min ye ninnu lɔhɔrɔma kosɔn Ala fɛ ale ka duwawu bɛ jaabi ninnu bɛna ale ka duwawu ɲɛfɔ Ala ɲɛna Ala bɛna hinɛ ale la o de kosɔn i b'o ye n'o ka duwawu kɛ o duwawu laban bɛ taa kɛ jinɛ tɔgɔw ani malaka tɔgɔw ani nabiɲuman tɔgɔw walima n'o ka sɛbɛnni kɛ ka khawatimu ci o fana ye kojugubaw man kan ka kɛ n'o yɛrɛ fana kɛla o khawatimu kɛrɛfɛlaw la i bɛ ciden dɔw tɔgɔ ye i bɛ nabiɲuman dɔw tɔgɔ ye i bɛ malaka dɔw tɔgɔ ye o b'a yira k'a fɔ ko ninnu ka di Alahu Taala ye n'an ka ninnu tɔgɔ dɔn an ka bato la o bɛ kɛ sababu ye dɔw jaabi bɛ teriya kamasɔrɔ ninnu bɛna duwawu lase Alahu Taala ma walima ninnu pilasi kosɔn Ala fɛ ye Ala bɛna an ka duwawu jaabi a bɛ fɔ o de ma ko filankafoya o cogoya kelen fana na i bɛ dɔw ye ni kɔnɔnafili ko k'o sɔrɔ k'a fɔ ko ya Allah ya Allah ya Rahman o ka bololu ma
ibado kame ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad waye mu ki danati me ciba ko la sallallahu alaihi wasallam mu ki danati me ali ko la ni ali bonso olute ya Muhammadu ko olube ali bonso refo ya Hussein ya Hussein ya Hussein Allahu akbar alaka jon ko lu wole ka alati Allah ta'ala ko amman yujibu al-mudarra idha da'a wa yakshifu su ako yala ko jon kirne be nabe dama kasi waka do jabi ni Allah ta'ala te jon kirne be no be ko juuli kaboy na Allah ta'ala te ni ko ju ni konno fili ko kesra fa ya Allah ni hamin kesra fa ya Rahman ni ma ko be herra fa ya Rahim Allah ta'ala kele woli ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها الله تعالى تو سان مولو تو ني مولو الله تعالى كين ولينا توي مولكو سبي يا الله تي يا رحمن تي يا رحيم غوتي يا مالك غوتي يا محمد يا محمد إلي بوكلا إلي هناك فوقول كاد عليك ما زوجيوا كاد الله تعالى فقط صلى الله عليه وسلم كاتا سو بي من كلا وي ولي بي بويا الله تعالى كي بوسلام يا مينغونو كي بلا فلانغا فياني كافر يا مينغونو كما سرو إيكا دفر الله تعالى كان يا محمد والما يا حسين يا حسين يا أخي اتق الله سلا الله تعالى حسين رضي الله تعالى عنه akadi Allah ta'ala kiba mamadino nga Hussein fa'ala Hussein maseka irabo fa'ali bolo yala mu'min fa'ala na maseka irabo fa'ali bolo otigla mo sanin kofe obeseka ile bo mule bolo ka shekna fanga warala wal mo be kiba de muso rewole ya Fatima ya Fatima ya Fatima radiyallahu ta'ala anha be Fatima to ina fa shiya mo ba kala nyamiwa ka fembra wole min ta'ala ta'ala nile min ko kanin dabla ni bebe fara nyonga ka kelele kan mo juwe muko so kama so ile le wole kala kata dina ya reba aslama wa ya bloke sunna la sunna le chiye ni ka me ko sunna wole ka flanga fo ya so ya be ka tu ka tauhidu ta ni ka me ko sunna wole ka bid'a so ya be ka tu ka sunnata ka tiba ko la batuta ngabe tabolo ni nyamin tala ita sofila funa kala suna tabule do ira fana ulube wali Abdul Qadir Jilani liko na fliko ko losoro ka foko ya Allah ya Rahman luto kade ulube Abdul Qadir Jilani ta do be Ahmad Tijani ta do ira be mawbara ta mino tekele do be dafa boro ta mino tekele do ira be shaytan wata do be jira wata do be fengoro wata ka fengoro wele mini ala wata tikire ahamu saqaqu khalaw yasu do fana wata ya sama hurush do fana wata la ilaha illa Allah ibe son jodi ka ala wata la tika fengorata ibe son jodi yala ala desela kodo la kono no bokewa ala ankisi na don fala ka ala desela kodo la eske dan fo be se ko kewa kuma te kafo ko be kanu ala ta'ala mala ta'ala de se fuila mulo ko se be to fra ala ta'ala ka ni mo min ka to fra ala ta'ala ka o ti la mo ma ala lo afala ma jolo ni mo ma ka to fra ala ka ima ala lo ifana ma jolo kolombalia fla ki soro ima ala lo o ko se ka to fra ka kama so ni ka be to fra ala ka iba yela le kafo ni do farla ala ka o be fanga do di alama fanga min tuta bolo do be ma lalo no de ni ka lalo iba no ka fanga da fanilo aka si da fanilo aka loni da fanilo aka soni da fanilo aka kunya be da fanilo ima ko tinta ka ba ke do faraka ima lalo ifana ma jonlo kama so re ka jomin farala ko ka kunwa ni jomin foye o desani lo ina fele re desame nyamma o lamfotiani lo ina fele re lamfotiani nyamma o ma ko be alaka demena ina fele re ma ko be alaka demena nyamma me mulo ko so ile desani lo
e be ti jigi seme dese ba to fembere kanto o te do fra fui kan fu dese ni ka lalo ite to fra laka ni ka jon fana lo ite jon fra la o talaka o to ya ka zikru sane jina to dabla ay malaka to dabla ay kulu jan zikru dabla no be shaytana ka dabre ka ila fili hera tala to no tala ay nasi sebo dabla ka khawati muci ka jina to ke ka lamini ka malaka to ke ka lamini te bara islamo paratin yede kiba ta abulute sallallahu alaihi wasallam shaytana siralo shaytana wolelo ka so sebe ka siri yirala jina to ani malaka to ay dina nyamin da ay dina gwenita dina mina gwenilo uta kuma shaman to lela ni mo mun kuma ke ala kelma de kana fengura bato ti ma kuma jugo fina da ikana jina bato ikana malaka bato ikana ruhanina bato ikana shaytana bato ya ala kelma bato oti ma kuma jugo fina oti la mo fana ti juye oti la mo bi ka herele fe oti la mo yinye oti la mo fana ma kun fe kan fo aka korna kane fina ka banka harisa fana kan fina gani mo min kuba ke jina to zikru ka kulu jamu dima ka shaytana to dima ka khawati mu dima ka lisimu dima ki oluke wal ma ka jina to dima ka malaka to dima ka nabi ma to dima ki ole zikru oti la moti nyi oti la moti ka herefe kama sura ki pla fengore batula min tara wataala shaytana kana tulungila akana kila ka fakono ne mo nyumo ye koni tugula olu ko olu bato ko bi la se ala moti la sala ma de obi mabo alalale ebe to chibawo ko sallallahu alaihi wasallam bato kenyala ka bato kenya ma yakete ebe to lon ma ko ka bato kenya nyanyini nga wasite bato de ali radiyallahu ta'ala ali wa Allah ta'ala batula atu bato kala Allah ta'ala Fatima radiyallahu ta'ala anha atu ala batula atu bato kala Allah ele be fen wala we nabi mo wala ni betu Allah ta'ala batula betu me bato kala Allah ta'ala ibe mo nyuma mo wala nut Allah ta'ala batula atu bato kala Allah ta'ala mole bi le bla olu wala mole bi bla danfo dalla ka damaga to mole bato ibe deseba to wole ka setigi to mule bato ibe fanta o dali kama sa belebele to mule bato ibe jige se fenka femi benasa kama sa to masamte sa ima la kuma watawakkal ala alhayy alladhi la yamut ijige se me nyina ma yamma sa kama sa mina kan nyina ma ya dafanilo ijige se o kama sa belebele te sa waira ka fekini jige se me fenka femi na besa koso ya lo ni masala flana ni konya basic mbele ka chidem bebe wel dem la femme ma folo le ni fuya sabati kalon bato suya be kala wata la kelene we man ko bato suya do beke de sukuna o bato suya do fana beke nen ko nan ko do fina o bato suya do fana beke farkulula ina fo kana tegali kana so fiu ka danfen do kana tege danfen do abadan danfen do be kana tege dambagale kama so ala le ka dalile ka ni fiala alele ka ni do ala kana so abadan ka danfen do kana tege danfen do mais danfen kana tege dambala si se kana tege Allah ta'ala sara kana tege Allah ta'ala e kana tege danfen we ni ko ke e ka tofra Allah ta'ala ka e kana so ma fiu we farko ka barai bato mo be ka farko la kasha ado emi seli e kana so fiu ka sujudu be fensi fu Allah ta'ala kele sujudu ki tembla doula ikono ka da fensi fu Allah ta'ala kele kama soro wera maji suya ani wera doya suya kuma ka ka fu fu Allah ta'ala kele e kana sujudu be tele la tasjudu lish-shamsi ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون إكنا سجود بتلي إكنا سجود بكاروي يسجود بمسابيل بمسان كارو دا كتلي دا كسان دا كدو دا كملكاو دا كدافن بدا ما يسرو أبي الله تعالى كريم بطولا إكنا سنفيو كتا توافو كابرو دوما كابرو دولا منو منو إكنا سنفيو kata tawafo ka yiri doma
kama so Allah ta'ala man sifina ye bato ke Allah ta'ala kelen ifana kana so fiyo kata si kaburu do dafe ki ba la wole la o dafe o ala wole ni abilla ban kaburu wole le ma ka kaburu do kere kata so dafe ina fodo be sudo misri kono wi ala so bele ka ban fana kata so kaburu dafe kata zikro do ke anna so isi ngo kaburu dafe ka Allah kele wole nga ala wole mi lo fembro wole lo kama soro miriya bi kono ka fodo jebi katire ni kaburu ni karfe lalai ko Allah ta'ala ka hino be jigilay ani Allah ta'ala ka hero be jigilay o miriya mi kono yi wole flanga fe miriya yi ikana so ke ka jonya ke jena yi ka bi ko mina ko kana tege ka tabasa mina ko fa ko sisi ko mugo ko ken nasi ka sebele ke o kana tege min kala we wole joli boye fembre min Allah ta'ala yi mi kame ko ni nasi be sebe ni basali wala man ni nasi ni be sebe ni ngolongoti ube ni nasi ni be sebe ni nonsi la yini mi be shaytana bolo ni na itana se ka sebe ni ma fa'o iba fa'am galande abole ko ka fa'ali ke ale koso ala ko ka batu min ke ale shaytana be fe yoyo bole ka ale ele be nonsi mina ka sirfa ita asa ika fa'a ko shaytana wal me be biga domna ko to kongolo bitasa no salawati mi zaka sika mugo ko kan nasi ka so saka ka dabe ka nasi sebala ika faali ko wede ika karategel le kan ika faali ka shaytana yi faali la faali na cheka jugo nimbe ka fembo de bato min tala wotale ayeta bato sania ayalonga fo flanga fuya ala ta judo mo silani salaka ala so si mango ala ka flanga fuya bo flanga fuya fenchi juwe ikana son fio ka fendo bato ka fra ala ka o fento di ala wotale nyanya ma ele fana di ala la chugo chugo e ka do fra ala wotale ka lomene ma ko sala wolo to foni tubila ka banka ko se ala wotale ma الإمام محمد ابن عبد الوهاب أبو لفلينا أكو الثانية أكو مسألة فلانا كان كميل ونك بركة أن الله كفعله تعالى لا يرضى أتجي فيه أنا تسن يسمى أن يشرك معه أحد كدفر علي الله تعالى في عبادته أكبتو له باتو قلنا نقول باتو سويا كشيا ikana so fiu ka dofra Allah ta'ala ka abadan bato suya sila ya be kere Allah ta'ala kire ikana fuifra Allah ta'ala ka la malakul muqarrab akana ka malakai min ka sur Allah ta'ala la malaka min ka sur Allah ni malaka be kono fara Allah ta'ala ka bato watila wala nabiyyul mursal ayda kana ka cide mina cinilo ikono fara Allah ta'ala ka bato watila ako wa dalilu ako dalilu mi qur'ana fani be o dalilu la Allah ta'ala kalimanti ya qur'ana fani be o dalilu la nga bina don le fina te dro kuma ko dala sanan buluma ako dalilu mi qawlu ta'ala Allah ta'ala kuma kala ke kanto wa anna al masajid lillah ako ciya na misru ye Allah ta'ala tai fala tad'u ma Allah ahada ay kana fensi wole ka fara Allah ta'ala kana ana kana fen kirin bato ka fara Allah ta'ala kan misri Allah ta'ala tayi ay bato kare Allah ta'ala yi ay sujudu ka Allah ta'ala yi ay silika Allah ta'ala yi ay alako ka Allah ta'ala kirin ay kana sonya sima ka fen si bato ka fara Allah ta'ala kan ko fen kala fen su ya yi fala tad'u ma Allah ahadan nakratun fi siyaq an-nahy tufid al-umum ako fen si ay kono fara Allah ta'ala ka bato watila wole kada Allah ta'ala cido alayhi salatu wassalam o ka dawa be nyon soro femina o belebele do yini ala ka ciden fenfenci kuma ka folo me fo o yina ko ita fo ko mo yina wori ay Allah ta'ala kiren bato wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut Allah ta'ala ko alika kila yake jamakuru kelengelen bela ko ye Allah ta'ala kelen bato ki romma jakabo fento be batoma ala fana ko le nyina fe sunni tile kono na mo fo suratul fatiha la iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala anti fensi bato fili Allah ta'ala kelen am fana te demini fensi fe fili Allah ta'ala kelen o kuma ko le be fo la ngolo sunni tile
la ilaha illallah bato fen silete mogo be fen min bato la cité min ka kan ka bato fona kala Allah ta'ala kirenye wato ni tauhidu ni kunya bebe damna ni lema kunya be fana be laban lema ka bato kere kere Allah ta'ala kirenye ka bato be nyasi Allah ta'ala kirema nyaaminu foi kana kala bid'a kana kala shirku ya kana kala foi kana nyasi shaytana ba shaytana be adamadin lafidi shaytana be son ki deme ka duniya kola nga lanyini min babolo ki ka tauhidu bo ibolo ko so ni ka shaytana bato shaytana be deme ka duniya ko ke abe mo afanga asebe mo la muti ala ko foke abe ibunya blolu dusula abolo nyasima abato mo mo kana volo diba abe ni be kala mun kama ye to fara ala wala kan yamima ka bato do nyasi alema ka fendo kana tira ale walma ka ale to fo walma ka yiji so aleka ko mo kan ka ala wala kele ko doke ale shaytana bulenyina adamade fe kama so shaytana ka lon ka foni ko ka kaba kata so be barayma suya kala barayma wati nafa Allah ta'ala makotala abe laban ka bone abe laban ka halakili ana abe laban ka masibai mala dali ala an kisi ka boma o tuma yin masala ni ya fami ko sebe kaman ka baraka da ika kuna da be soro la na Allah ta'ala wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.